Thlarau Thianghlim sungih thla na cam tikah na harsat buainak pawl na neh thei. Nitin Manna, 2021, May ni 8, Zarhte ni. Thlarau Thianghlim in ziangtin in bawm? Rom bung 8 cang 26. Cuti vek ṭhiamṭhiam in kannih cu a ṭawnṭaimi kan si ruangah kanmah bawmtu dingah Thlarau a ra. Ziangtinso thla kan cam ding ti hman kan theih lo lai ah, hmurka hman in simsuak thei lomi hrum-ainak thawn Thlarau in kan hrangah Pathian hnenah in dilsak. Thlarau Thianghlim cu na sungah um in na sualnak khihhmuhtu le nunsimtu a si lo. Pathian ṭongkam ih in simmi cu Thlarau Thianghlim cu kan sungah a um ih kan ṭawnṭai caan ah in bawmtu a si. Kan thazaang a cak lo tikah in bawmtu dingah kan kiangah a um ringring. Ziangtin thla kan cam ding ti hman kan theih lo lai ah, hmurka hman in simsuak thei lomi hrum-ainak thawn Thlarau in kan hrangah Pathian hnenah in dilsak. Rom bung 8 cang 26. Hi Baibal hi siar in a ṭha, ziangtin thla kan cam ding ti kan theih lo tikah Thlarau Thianghlim in kan hrangah in dilsak pam ih amah kan ap men ding ti pang hlah. Thlarau Thianghlim cu kanmah tel loin kan hrangah in dilsak thei asile zumtu hmuahhmuah cu automatically in hlawhtlinnak kan ngah thluh ding a sisi. Asinain tuini ah Khristian tampi cu thla an cam lo ruangah thluasuah an dong lo. Rom bung 8 cang 26 sungih bawm timi hi Greek in sunantinabolomi a si ih hmunkhat tein komkhawm ih dodal tican a si. Atu ah hmunkhat ah together timi in kanmah rori thlacamnak ah kan tel ve a ṭul hrimhrim tinak a si. Curuangah dung na sip ih na buainak na do neh tum lo asile Thlarau Thianghlim cu zianghman hna a ṭuan thei lo. Nangmah rori thla na cam lo asile anih in na hrangah thla a cam thei lo. Asinain thinlung takin thla na cam tikah Thlarau Thianghlim cu na nunnak ah a cangvai thei a si. Thlarau Thianghlim cu nangmah thawn kom aw in hmunkhat tein na buainak a do thei. Cutin famkim zetin thla na cam thei, ziangahtile Pathian ih duhmi a si. Rom bung 8 cang 27. Pathian duhzawng in na dil asile ringngamnak na nei ding. Na thlacammi Pathian in a lo ngaisak ding. Na dilmi ziangkim a lo pe ding a si. Kuatkhat Johan bung 5 cang 14 in cang 15.